Wel, dwi yn meddwl eto bod yr rhan bwysig pethau fel Funky Dragon yn ymwneud â fo, a mae'n digwydd fel bod yna gyhoeddusrwydd yn yn hysgolion ni, ac mae'r Senedd yn ceisio ymestyn allan drwy'r y wefan. Mae bob peth ar y wefan. Mi allwch chi efallai dweud, wel, mae eisiau'r wefan a fod chydig bach mwy deniadol, mwy wyddyd, felly fel bod bobl ifanc yn cael edrych arno fo ac yn datgan diddordeb ac yn awyddus i weld beth sydd yn digwydd yn y Senedd. Dwi'n meddwl bod y Senedd yn gwneud gwaith da ar ran dod â pobl i mewn. Mae yna filoedd ar filoedd yn ymweld ar adeilad newydd fel mae o. Felly mae'r cyhoeddusrwydd yna yn bwysig. Mae lledaenu'r math yna o negas yn bwysig hefyd. Ond mae'r sagas gyda i feddwl yr holl ymdrechion yna bod y Senedd yn rhywbeth i wleidyddion y fan yna ac nid yn rhan o fywydau pobl Cymru. Os ydy hwnna yn dal i fod yna, mae'n bwysig bod ni'n newid y ddelwedd yna. Mae holl natur a chynllunio y Senedd yma, yr egwyddor ydy bod yn agorad, gwahodd pobl i mewn, y Senedd i bobl ydy o, ac nid fel dwi'n dweud i aelodau. Ond efallai bod rhaid i ni ddal ati i weithio ar hynny.